Gandhipura Hithia Long Ringwell Hutpon Perek Pusi Lam Geklang Rangmili Ram Singh Timong Salvation Church of India Atumpen KAAC CEM Dr. Tuliram Rong Hangapan Kachuru Ranbir Hanse pen Karbiang Long Apirang Kia Tumapan Kipu Tapaputhak Rong Asar Penching Lok Pinang Anchirok Tok Aratatum Ningkang Samsi Chipaklangpon Bukulia Mini Stadium Sport Complex along Forum for Hills Autonomous State Movement Atumpen Kachethan Kachimum Ami Pamanpon Aprangsi birta kilang rado anapan kardom pajirlo kardom non birta thanje bangsa mi ujang terangpi non arju ikha birtang tompe Karbiang Long Autonomous Council Atumpen Rong Rupalong Kapaching Thurpon Japhan Scheme Ding Ponsi Kapaching Thurpon Japhan Order Dami Pipon Bomlo Bonta inut bang hinya contractor atum asai chiklem pami milapen apora tengpen chiklem pon pedet atum dudu la sobuthak phirangki abitung atumpen Borjan MEC constituency ke parlo Gandhipura Hithia Long an humri damsi radatuma phan lamthi si hini karju padoponlo lapen Gandhipura Hithia Long Ringwell kihut ponja phan order piatlo bonta chiklu joni jon thom jok dera phita Ringwell Hutpon Perek Pusi Ratatumpen Pachinipon Bang na chipam na di. Dai non puta ringe na pipedel. Nang kelang e wang le. Mantulo le wang ke? Pinang reading lo bo. Ay antela dake kopia rong lo. Dake Gandhipur Abojar lo dila. Abojar. Tane nilitum ke theglong bro tangtela da Gandhipur Abojar along isi Ringwell nange pipondo 2 lakh budget. Kiklem po nang ji abang phi lake rita ing tipi nang litum lada Ringwell ke theglong son doluma keselampon Avila tangte lada ke allotment pige 30 days afan la por pialo ka da ringe pohoji afan rita ing tipi afan tane nang litum rita ing tipi afan chini lo manang letum chini setame alang lige dak do de rinti the se do setame sarkar pe nang litum fan ke nang shot lange jun ke siksak policy nang litum ban mesen na Ringwell hudnoi pasi rita ing tipi afan 2 lakh pialo tane la sobtha nang litum fan la mesen ala pa jun nong pipon pedet ke nang litum pipu ya lang liphan ini la son sa aprang ta wang lo ta dak lang elo pulo tame kitugi adina tare ko antong ki hujine la bangso bange ni tumge arejar long nunde same da bojara men pen la soring ke grand tam puke ke damtang MP election la soprang pen si dake nang chi chata kang la sa tum dak ken pen gi bang si la le tebe ki claim bang ke non sinili tum chini lang retain TP lo ne mate kombale ni tum chini nunde non puta non na tum thana sini tum chini la tame dake grand ke arji ding olu tenang limen chethan ma Nilimen ke mena jino generam teran tela dak la pilo pui ho agang bura men ke sone di lap Rangmili Ram Singh Timong Arongalong Salvation Church of India Atumpen Arnam Kang Thira Hem ki kim kirang Ponjab Han Masabaki Sung ke doa joini Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong Hangalong kirap chu hangdamlo Kapen KAAC CEM Dr. Tuliram Rong Hangta la soa church hem ki kim kirang Ponjab Han aning ke me pen kirap pajirdunlo la si KAAC CEM Dr. Tuliram Rong Hang aning ke me pen la puson kirap ka pajirdun thekapot Rangmili Ram Singh Timong Salvation Church of India ahin pen pitor tisu ahin pen kachuru pajirpon media bitung atum phan akero pilo atheke media tum pen pe polo tangte birta ke me punot birta hinu punot soda ka birta punot ing samdin abirta punot atok anu ke pacitak dam unabang maduta awe asia media bitung afansi akero pilo pen aduntu alang litum phan kachopalam ke kupi poloma pulo tangte la hello Karbiang Long Chief Executive Member Atheke Dr. Tuliram Ronghang Sir Olangli Aning Keme Pen Nilitum Girja Hem Chukimlo Church Hem Chukimlo Anke Nilitum Methang Ajakong Pen Nabangke Chipadorun Edet Pen Ajoini Alangli Phana Kisung Alam Chithanlo La Pen Kachuning Ri Allo Tatoglo Pen La So Allu Alangli Long Palisi Alangli Accept Lo Deng Lo La penajok pini arni nelitum ting rang tame chonam long lo pima
Kirya hemaphan nili tum methang bang cepador medet la si nili tum mondoli si chingwai lo sara long le kirap to hang nang pulo pen cho hang lo pen long ta long lo la si non la ke ingrang ke jora kula da long lo aneli karyap ke la pen ro bang avete kemeta do pe joy kang ting le avete ka the ang ta do pe joy ne le avete nang ta ke do pe joy pu asaram the son thak thak si Dr. Tuliram Ronghang alangli kamatha ka pe pleng un inoda bangku aphana son le akero pipe pulodang te kuma phan si piji langma lake nililam ka pahancha thap alam kali piniani litum kadok aveta kachini lapusan si ong alangli ke klem ke dam kidu ke lak heme jangre te kok selok atum phan antame alangli kang hoy adui lapusan bi piniani rong milielong service on charge ne tuma mondolia phan stame alangli kerap nangki pipo la dopik apole ni likero la pugali ke kom he apole ni lika sarsar kang tung la pudagali kipi pulo tangte la pen kacho deng atu ma bangke kachoro bangke kenang sa choro lo puan ke ningje me thank you puan ke ningje me la anta ningje je pulo tangte la bangke aning ki me amunit kali apen hala kipi atum sitame aning chi pu pe de di nasi ke me munit han rovek nang nilila an thansi ini nilam thela pu kula da thengnu alamu bangke nilila ansi ningje pon chalo kardom Kedam tangar ni karbi konten palong pen inod ranbir hansi puabang kupi aning kang samsilo ni angton karbiang long apirang kimati media angton aphan ki pupona puthak karbi rong saramai tiripi kongchun bang Rubin hansi penta ningkang samsi cepak langpon inod bang hini kechok chedokok polote amen sungpon det sikimi athi inod bang hini kechok che pen angton media tumaphan ki pupon lap kechok che pusi lamthi paklangpon kongchun bang nili siri rupen hansi the ahoglo alangli karbiang long media korte tumhan isialam giding je bang ninghon duk dolo alangli ta anso se klembom nambom aphan sinil hin meta hirjume pilo wifi sitame alangli son thak thak media korte tum sitame anso se ke klembon je phana ning hang tum du asi alangli la sukening je bang chikubira jeni labang sukening je bang ke chokse dalu se alangli chikubira sonte nilhin men sitaba no nili tum kar birong sare in men sitame alangli pan chuning rilo je isi ili tum da isi khe song bong ben ili tum da ka ching thur nang ya kaprek atwar du la se media korti tum ta bang ta aning khang ason du kan du ka vi kar biang long ra khe tum ban ki sung ke boy ban cheng lok kan du ka vi la so pa chi thang je ban se lang ni tum aning klong ben kren ke ne penang ana tum ang ke kama tha du se lang ni tum ban pu prui phri ra ko mani jong si lang li phan ki kum ning ta men ho ko son bir han se nangli phan jong si ko mani nangli phan ke lang ni pen pini ki pu tot du pulu tang te nangli jong dak pen ki pu si ki mi ji ben ga do vi kar biang long do an media korti thon ki pu bang ke nangli la so bang ke chok se delo so nangli nili tum kar birong sara hin pen nang chu ning ri lo dangli ga do media korti kar biang long media korti tum phan nangli batai si dia cho hang da la sinili tum kar birong sara hin pen ke la nangli tum comment bang Karbiang long along ko ananing kan pen lo ni print media tumben tanang claim lo lapuson sinona phi karbiang long along ta media nang klang si karbiang long pen angtan ke dodam kisung ke boy atuma phan media tumpen paklang ponsi isi hini ke joy ke long atumta dolo lason media tuma phan angtonamat ke chok chi et pu ki pu pon ke chok chi pusi cherok tok karbiara da tumpen lamthi chepaklang pon lom kachi thang phup jitula karbi content pu amen ranbir hanse punangnak nili kachini du nateng si lang letu media aphan kachi sorsar mane angtona media ta hingnu lapen ni pen nian vet akethek ni pen ke mayok ta thek thik bu selang li kachi pindak sami nili la songbong kipu dunji bangke inut bahani dota hai mine seta kadok avya media person tumne ki hing nolap ki kali nili ki chineteng la pen penanga media tengke khei longri longpat ka ching thur nang ye phan pen khe pharman ki claim pi media tumta
นอนมัดการเบียงบ้องกลางเลยแล้วเป็นดุปูสอนสินิลหินเป็นบางเกคอมเมนต์ปีดูนิงตุเทอาลังเลยยองสิก็มันนี่ personal ก็เป็นอาลัมกี่ดูเช็ดตัวเตลเลย personal ลองบางเกกัดดอกเอาไว้อมีเดียพันปารปอนังเอเดเตมิเซนปูสอนสินิลหินเป็นเกปัจจินีดุนโอ้นิลนิงเยดุนทุจีนิงหางเลยเห็นแล้วพรังมีเดียเคลมตุมพันดานเทคดุนลงแล้วที่ printing ฮัลโหลสุดที่ print แล้วนอนสนาเวลาการบิดตุมกี่ฮัลโหลสุดที่ล้างพรังนู้นเทคเทล่ากิตอกเป็นล็อกเปเปอร์เป็นอาจจะสิตาลังเลยตุมสิตามีมีเดียโลข้าอิงลองเบทเฮคนนั้นนี่เคฮิลูวิ่งอันนั้นสิตามีลังเลยตุมดุนเป็นจิปัดดุกสิ print เป็นกิตอกเป็นสิตามีอาราดพันปัจจิทางปิลุปุดามโลบุโลดังแต่ลังเลยตุมตาฮัลโหลสุดบังเกเมสเซนโลปอสอนสินิลิตุมบังเกจินิดุนเป็นอาเกให้ฮันเซสังโฮนังลีตะเทกอุลุตะไฮโลตามีนังลีกะเทกบางนังลีมีทางพันตา respect จิปิทาและเป็นกุมันนี่มีเดียพันฮา printing เป็นนอนอันเป็นนังนังชิลาร์โลและเป็นอากิมีตาเป็นนังดุเป็นนังเทกดุนลงโลกิเคลมตาเคลมโลจิปาดุโลและเป็นนิลิกาดอกเวมีเดียพันมีเป็ดปุเลนิลิคือปุดุเนกาลิสิตาเป็นนังมีเดียตรงแค่กามีเคลมบังเกมิเซนและเป็นจิปัดดุกโลและเป็นอังกูราดพันสิตามีเป็นนังอันบังเกอลีลังลิตุมเป็นจอกลองปอนโลเป็นนังอดิมกิลิอุนเอกัชินีเนอดิมอันเกลังลิตุมเป็นจอกกัชินีดุนเทกสอนตาเทกดุนโลลัมปุดามโลบุโลดังเตเมนจินีโฮเบงลูร์ทากดักดามนี่เกลิตาฮะมาสอร์ชินีดุนเดกิสุมันลาสอนตาดูSeta la media tu men karjulun long pen hemsor tum phan mani ne phan pachini pen pe putum pustami ba don ra pustami ba den phan pustami kar biang long det phan pustami hai lang litum pen ki klem chini dun unu la si nilihin pen komen piduni bang la lo mane personal bang na chini dun de seta ang to na media si hingno at thek thi chini ni pu bang ke la bang ke pu pe det son the pu son se nilihin pen ke chuning ri dun lo Pede nangi mapu inut bahani do tahai mini ke thek lap ke kali sita me ang ton se hing no lap o bang ke kali mesen media dam tado benchipa duk pik atum tado ka la printing hot pen an ko ani nang do tang lo asus ke mobile ta velang ko pinin ni tak lang tlelang sita la son nonan bang ke itum ta pen nang perfect dun lo itum kar biara dun ta masih kacipaduk pu bang thek dun long bang nang li phan non ma long sinang thelong chot ta phrang bang kacipaduk tum ta ko ani bang du tang lu asi hala ban tum handa sapsu respect chipit te messenji poson se nil hin pen ke chuning ri dut nang li mithang kwan ma respect chipi bang phan ta la an lu nang li mithang bang phan respect pipe pulo tang de nang li phan ta respect ab det po nang li yosi bang phan respect pilo te nang li phan ta bang respect nang pi bang du opo nilihin pen kachinian na komen bang la si pidun lo si lahen lo Karbi Anglong pen di Mahasawa Phan Autonomous State ki pinangji aron Article 244A India Constitution along ketok pona puthak chelong vek nang ji pupen nang chi song bom wang bom lo la swa hempre ka pharman pen risim kang tang ki ot pen ka chi song atum anta dolo la pen rap thurpak ka chi song aprana moi ke dam la pen ong dung atum avia phiki bunang atum anta dolo bonda la swa hemprek pinyar nianta chun chela la sila swa hemprek prap jin pen kapachun pon thek japhan Forum for Hills Autonomous State movement atum pen patir piponsi bukulia mini stadium sport complex along rata tumpen kachithan kachimumami pamanpon la somayalong Forum for Hills Autonomous State movement convener James Hansi Kasa Kong Chunbang Pankaj Teron KSA Tiripi Amaipu Jameson Timung Jakas Amaipu Istilin Ingti Lapen Kaprek Manpeng Kedotum Chetongdun Volong Komaji Pen Rajesh Ronghang Karbi Longria Birta Sekarang open di masa orang pun tapi pilihan tu mah trade rapat pasti digantung ke lain lo kita apa Januari tu ikut ke rapo 25 hari itu sehing pola di Autonomous State movement amen pen lapen ke hempe kalam kuarin puli artikul prabjin pe pacun ponjapan kaprek kartu rat kedeng pen itu kartu si itu program itu dek polo ke event ke bona program itu dek polo lain pe rajok
ke ramda Julai 11 tarik Dispura long Chief Minister chamber ba alang itu conference bola long kala karibang itu bang pikir susi even karibi regional king itu longsing diso tabi longsing rohang kami alang jam dulu lape itu CM pakai kami alang CM Dr. Tuliar mohang dulu lape para polis pen senglok kaduk weda dulu motor itu leader tu di tono tingwai sing saya pernah tu alam sekirai ke lalu dua top pen Central Complaint ay pen dak tripakik pade Central Complaint pen para polis tolas mungkin asong ay pen kepre prak pacun penapa ya par keciwai per patuku non la tuwa dahang hilang tulo thong ke parelo lasi la so pen si la pa la so se awareness ke pa ya pan ra pa la so pe pa tulo to ya pan si dili tu pini pen ari ko ra tadi klip polo pini da bolong ko majelo itu di phu la per halakan ele segment pen ilitum rana me papado polo dagitum chohang polo kaprek political party student organization lapen intellectual atu badam itum budi jala tu pen kaprek social organization tu badam itum dak chohang polo peladak bidi suri na pidunai pu pelal tu banglo pela sokace ngai maki ing samdi ke pinagan itum beta itum itu saison long pon positum jeneri polo ala tu pen lam thi long pon positum jeneri polo prabjin pen nikan pokep so itu non nang kace song hempe ka parman na sobang di prabjin pen ko ben ka cingkia long itu cuna prabjin pen ke prabjin pen la so tripartite la ka cingki ba ke dopu positin thedam asi ning thelo le karibang long la west karibang long ara tomi di masa ora tomi ke bang bong por lan su se ka se song long plam long nang kace rap na situ dia pan juri polo nitum dak open lo kadowe para polis to master open la soba alam song lo mangke itu kadowe tabi asol party puji pelo organization puji pelo ke puji pelo kadowe tabi cicong rap penang kateba ningan pokep susi kecong ablang puta be long lelan lasi kadowe ara tabi dak isiber long clampen itu si single voice pada abang hempe farman kopera fan pintu presar pona masih donal mage itu ACC APSLC Jameson se pencenglo KSA KNC lapen ke UPDSX Social Welfare Society pencenglo even AGP dah dak dulu lapen kapek organisation dulu dak dulu masih donal mage fungkera pli asong pen atum dak para polis otol wastet bu pen long si nang cerap dulu lapen ke pinila sok tiwai lo nang sitong dulu pen pinila tiwai lo maki misal betum raro pena itum la alam silong pun posining kelap lo la selan Pinya birta lansi kangton lo kardom